Kafadan Tayfa 15 farklı ses efekti. İyi seyirler. Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yancı yeri göndermezler. Ya. Valla çıkmıyormuş ya. Kaççılar söyledi bana. İlk defa gelen bir gördüm. Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? İyi söyledi işte. Bak adam yönetiyor. Otur bakayım. Sen niye arabayı kullanmak istemiyorsun? Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Alice Morris zeytinyağı. Başındaki resimleri göster. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Çocuk şeye girdi, çay alan yer var ya, sana Alice Morris zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Bir çay daha